Yma mae gennym dreithiw praw mewn resel tiwbiau profi, hydoddiannau sy'n cynnwys ïonau clorid, bromid ac iodid, a hydoddiant 0.05 arian nitrad. Rhowch bibed o'r hydoddiant i'w profi mewn tiwb prawf. Ychwanegwch ychydig o ddifferion o hydoddiant arian nitrad. Ailadroddwch gyda'r hydoddiannau heilyd sy'n weddill. Mae ïonau clorid yn cynhyrchu gwaddod gwyn o arian clorid. Mae ïonau bromid yn cynhyrchu gwaddod hufen o arian bromid. Mae ïonau iodid yn cynhyrchu gwaddod melyn o arian iodid.